Pemirsa, penerimaan peserta didik baru sistem online tingkat sekolah menengah atas di Banjarmasin nang dilaksanakan mulai 3 sampai 5 Juli 2023 akhirnya berakhir. Ternyata selawas 3 hari pelaksanaan PPDB, masih banyak calon pendaftar nang balum paham dalam mendaftarkan anaknya masuk sekolah sesuai dengan jalur nang dipilih. Penerimaan peserta didik baru sistem online tingkat sekolah menengah atas di Banjarmasin nang dilaksanakan mulai 3 sampai 5 Juli 2023 akhirnya berakhir. Ternyata selawas 3 hari pelaksanaan PPDB masih banyak calon pendaftar nang belum paham dalam mendaftarkan anaknya masuk sekolah sesuai dengan jalur nang dipilih. Nang kaya di SMA Negeri 2 Banjarmasin di Jalan Komplek Pelajar Mulawarman Banjarmasin Tengah, hingga hari terakhir pendaftaran masih dipenuhi oleh warga nang datang membawa anaknya untuk mendaftar ataupun ingin mengetahui informasi pendaftaran. Terlihat petugas pojok pelayanan informasi PPDB dipadati oleh calon pendaftar. Mila, warga Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 5 Juli 2023, menyatakan sengaja datang ke sekolah dalam 2 hari ini hanya untuk mendapatkan informasi terkait tata cara mendaftar melalui jalur prestasi. Nah, Bu, ini sengaja di hari terakhir kah, Bu, mendaftarkan anak nih, Bu? Memang sengaja. Nggih, kenapa mungkin alasannya, Bu, kada di hari pertama atau hari kedua gitu nah, Bu? Hari pertama nyatakan nilainya. Hari kedua melihat dulu kalau hari dulu paling rendah berapa. Jadi nyaman hari yang terakhir ini kan tahu kita masukkah nilai punya kita nih, kada kah gitu nah. Dari habar tadi yang pian dapat, apa jar, Bu, nilai yang terendah berapa jarnya, Bu? 88 sudah. Nggih. Jadi takutan. Anak pian berapa, Bu, nilainya, Bu? 87. 87. Berarti pian ini masuk jalur apa, Bu? Zonasi kah atau prestasi kah? Prestasi. Prestasi lah, inggih. Bu, tadi dari info dari yang didapat apa jarnya, Bu? Tadi ada masukan lah, Bu. Apa, kayak apa jarnya bagusnya jarnya, Bu? Boleh dicoba tadi. Dicoba dulu, jar itu. Kan bila misalnya kita coba kan jatuhnya ke SMA 5 juga. Kalau misalnya kada lulus kan, Oh, inggih. jatuhnya ke SMA 5 juga. Oh, pilihan keduanya. Jadi lebih baik dicoba dulu, jar. Sementara itu, Kepala SMA Negeri 2 Banjarmasin, Mukniansah, memadahakan, selawas 3 hari pelaksanaan PPDB online, banyak dari calon pendaftar nang datang ke pojok pelayanan informasi PPDB terkait kada pahamnya tata cara mendaftar melalui online wan penentuan jarak tempat tinggal ke sekolah. Menerima. Oke, Pak, sejauh ini selama 3 hari ini apa sih jalur apa yang paling banyak mungkin nih yang disasar masyarakat dari empat jalur itu, Pak? Oh ya, dari yang paling banyak itu zonasi. Zonasi, kalau hari pertama tuh justru prestasi. Prestasi. Yang paling banyak konsultasi di sini. Itu yang dua itu, zonasi dan prestasi yang paling banyak. Oh, yang kemudian yang kedua itu mengenai apa? Afirmasi. Untuk orang tua kayaknya belum ada yang artinya sesuai dengan cukup yang ada. Ada orang tua tapi perpindahan hanya anak-anak, jadi bukan orang tua. Oke. Gitu ya, Kang. Pak. Kalau zonasi itu paling jauh di mana, Pak? Kalau pian lihat dari data. Zonasi ini yang kita lihat ada di yang terdata itu sekitar 80 koma berapa gitu. Berapa, sekitar ya 1 atau 2 kiloan ya sudah yang masuk itu. Dari jarak sekolah, Pak lah? Iya, dari sekolah. Tapi masih dalam lingkungan Banjarmasin Tengah dan Tengah. Banjarmasin Barat. Kuota penerimaan peserta didik baru di SMA Negeri 2 Banjarmasin tahun pelajaran 2023-2024 sebanyak 352 siswa baru nang akan mengisi sekitar 11 rombongan belajar.